Буоллун Саха саргылаах күнүнэн уонна республикабыт республика диэн ааттаммыт өрөгөйдөөх күнүнэн иһиллэр даһаҥа Иһиллэр аһа. Бүгүн муус устар икки күнэ бу саха олоҕун чахчы быһаарыылаах уонна Билигин биһиги кылааспытын биһиэнэ буллан эмиэ диэн ол аата буллаҕына бүтүн республика үрдүнэн маннык республика күнүнэн медиауроктар ыытылла тураллар. Онно биһиги кыттыһаммыт эһиэхэ бу тохсус кылаастар эмиэ медиаурок ыытабыт. Билигин туохпутун кылааспыт чааһын аҕалыахпыт иннинэ биһиги истиэхпит Хон нэһилиэгин аҕа баһылыгын эҕэрдэтин. Бу харан хаалан турабын. Компьютерым баран хаалла. Бэлэмнээбитим үрдүнэн баран хаалбыт. Муннахха Автономнай Советскай Социалистическай Республика төрүттэммит киирбитэ. Бу докумуон кэмҥэ биһиги политиктарбыт Максим Аммосов, Платон Луганскай, Степан Ржаков уонна кинилэр соратниктара күүстээх туруорсууларынан бу биһиги автономнай республиканы ылыммыппыт. Ол кэмтэн ыла саха омугар улахан уларыйыы киирбитэ диибит. Бу Саха сирин биир улахан историятын. Тоҕо инньэ диэтиминий оҕолор? Нууччалар кэлин биирдэринэ биһиэхэ государственность диэн суох этибит да, сахалар бэйэбит эмиэ этибитий, бырааппыт суох этибит да, инородецтар диэн Онтон Октябрьскай революция кыайбытын кэннэ, 1997 сылтан Советскай былаас көмөтүнэн Россия уонна Саха сирин дьоно барыта биир бырааптаммыттара дии. Вот онтон биһиги республикабыт манна эмиэ бэйэтэ туспа бырааптаах Саха сирэ уутунан, үһүнэн, сылгыннан, таба ииттиитинэн балыктааһынын, булдунан дьарыгыран олорбута. Онтон бу кэлин дьэ били автономнай республика буолбуппутун кэннэ биһиэхэ туох сайдыытай промышленность сайдыыта көмүс хостооһун, алмаас, газ, чох, энергетика ордук бу промышленность өттүгэр биһиги киирэн барбыта. Билигин Саха сирэ биһиги Россияҕа промышленность сайдыытыгар үһүс миэстэҕэ турар. Саха сирэ тайаан сытар сирэ сиригэр биһи киэн баай туох сирбит киэн баайы дии Саха сирэ кыраныыссабыт. Онно холобура биһи биэс Францияны аҕалан ууран көрүөхпүтүн сөп, уон Италия сирин уурдахпытына, 13 Англия 13 сирин булан уурар буоллахпытына, олорго тиийдэхпинэ биһи алдьархай сүрдээх улахан кэнниэһиттэр Онтон Саха сирэ Москваттан булар 8163 километр ыраах сытар эбит. Дьокуускайтан Москваҕа дылы биһиги хас чаас көтөбүтүй? Алта чаас көтөбүт. Онтон биһиги уратыбыт диэн Саха Республика государственнай бэйэбит гиэрбэлээхпит. Бытта вот символу биһиги государствобыт, республикабыт республикабыт туспа уратытын көрдөрөр официальнай символлаахпыт. Гиэрбэбитин 1922 сыллаахха ахсынньы 26 күнүгэр бигэргэммитэ. Онтон бэйэбит тустаахтаахпыт уонна өрөгөй ырыалаахпыт Ырыалаах. гимнээх. Аһа. Так. Ону таһынан биһиги Сахабыт сиригэр 34 улуус баар. Улуустар киин киин арҕааҥы, соҕурууҥу, хотугулуу бөлөхтөргө арахсаллар да, Саха Республикатын саамай улахан иннээх улууһунан Өлөөн улууһун ааттыыбыт. Онтон саамай кыра иэннээх ханнык буолуо дии саныыгытый оҕолор? Горнай. Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас. Саамай кыра иэнинэн кыра улууһунан Мэҥэ Хаҥалас. Саха сиригэр 120 араас омук олорор. Уонна буоллаҕына онтон Саха сиригэр аан бастакыннан оскуола оҕолор Дьокуускай куоракка 1735 сыллаахха онтон Саха сиригэр бастакы 1848 сыллаах. Онтон Саха сирин куораттарын саамай республикаҕа саамай кырдьаҕас куоратынан ханнык куорат ааттыыбытый оҕолор? Верхоянскай ааттыыбыт. Онтон Верхоянск. республикаҕа республика тимир суолун аартыгынан ханнык куорат ааттыыбытый? Тимир суолун аһар тимир суол кэлэр. Нерюнгри куоратын Нерюнгри куорат ааттыыр. Так, Саха сиригэр элбэх сиртэн куттанар баайдар Алмаас күндү сыаналаах тааспыт буолар биһи Саха сиригэр. Сахабыт сирин кыттыгар иһиттэ араас бултанар кыыл баар. Саамай сыаналааҕынан биһиги кииһи ааттыыбыт. Так, Лена өрүһүн аан бастаан 1623 сыллаахха промышленник Пантелеймон Петровна диэн этэ Бу биһиги диэн өрүспүтүн, аны өрүспүт саамай улахан өрүстэр ахсааннарыгар киирэр биһиги Сахабыт сирин. Так, Саха сиригэр Россияҕа хотугулуу илин сытар улахан иэннээх биһиги республика буолабыт. Эрэ билигин олор биһиги историябыт лентатын эргитэн көрүөх. Үс үйэ устата биһиги хайдах олорон, туох событиелар буолбуттарын көрүөхпүт билигин. Баһаалыста, Андрей Ильич, холбоо эрэ. Билигин сатаан техническэй бириччинэн көстүбэккэ турар, хатыры холбуохпут. Биһиги сахабыт диэн өйпөт да, сахабытын онон биһиги саха буоларбыт быһыытынан саха диэммитин хаһан баҕарар үрдүктүк тутуохтаахпыт онно. 1917 сылларга Россияҕа революция саҕаламмыта, салгыы гражданскай сэрии. Бу сэриигэ большевиктар кыайан Россия үрдүнэн сэбиэскэй былаас олохтоммута, дойдуга саҥа кэм-кэрдии кэлбитэ. Саха сирин салайааччыларынан Максим Аммосов, Платон Слепцов-Ойуунускай, Исидор Барахов, Степан Аржаков, Степан Васильев буолбуттара. 1920 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай салайааччылаах анал хамыыһыйа национальнай суверенитекка олоҕурбут Саха Республикатын кэлэр дьылҕатын быһаарар проегы бэлэмнээбитэ. Биир сүрүн көҕүлээччи Максим Кирович Аммосов этэ. Чопчу кини ССКП уонна РСФСР омуктар дьыалаларын норуодунай комиссариатын иннилэригэр Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Өрөспүүбүлүкэтин тэрийэр туһунан боппуруоһу көтөхпүтэ. Кини дакылаатыгар олоҕуран, уобаластааҕы баартыйа мунньаҕа автономияны киллэрэр туһунан резолюция ылыммыта. Маны 1921 сыл алтынньытыгар буолбут Саха сиринээҕи өрөбөлүүссүйэ кэмитиэттэрин бастакы сийиэһигэр эмиэ өйөөбүттэрэ. 1941 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Саха сириттэн 63 тыһыынча киһи ыҥырыллан фашизмы утары уоттаах сэриигэ кыттыбыта. Биһиги буойуттарбыт бастыҥ снайпердарынан, разведчиктарынан, артиллеристарынан, танкистарынан, летчиктарынан биллэллэрэ. Хүрбүт үт буойун Сэбиэскэй Союз Геройа уонна биир Российскай Федерация Геройа. Биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит фроҥҥа 380 660 солкуобайы, 23 киилэ кыһыл көмүһү, 553 киилэ үрүҥ көмүһү ыыппыттара. Маны таһынан Хотугу Муустаах океантан 40 000 туонна балыгы уонна 90 мөлүйүөн суумаҕа күндү түүлээҕи фроҥҥа биэрбиттэрэ. 1922 сыл муус устар 27 күнүгэр ВЦИК Президиума Саха автономиятын туһунан уураах таһаарбыта. Ити сыл бэс ыйыгар Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунускай салайааччылаах бастакы бырабыыталыстыба тэриллибитэ. Саха сирэ урут наар сүөһү, сылгы, таба иитиитинэн, балыктааһынынан, булдунан дьарыктаммыт буоллаҕына, Саха сирэ автономнай республика буолбутун кэннэ көмүһү, алмааһы хостооһун, энергетика, промышленность сайдыбыта. 1990 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха Республикатын судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация ылыллыбыта. 1991 сыл ахсынньы ыйыгар бастакы президенинэн Михаил Ефимович Николаев талыллыбыта. 1992 сыл муус устар 27 күнүгэр Саха Республикатын Төрүт Сокуона Конституцията күүһүгэр киирбитэ. Билигин муус устар 27 күнүн Саха Республикатын күнүн быһыытынан билинэр. Бу республика күнүгэр быйылгы күнэ сүрдээх атыннык ааһан эрдиэххэ бу коронавирус ыарыыта туран ол гынан баран бу республикабыт сайдан иһэрин өссө төгүл итэҕэтэр. Ол курдук биһиэхэ былырыын биэс нэһилиэкпитигэр, ол иһигэр биһи нэһилиэкпитигэр ол линиятэ киирэн эһиги үөрэххит дьыла быстыбакка самоизоляцияда буоллар олордорбут үөрэххитин салгыы олорбутуттан биһиги үөрэбит уонна республикабытыгар махтанабыт. Ааны этэн тураммыт, быйылгы үөрэх дьылыгар оҕолорго барыгытыгар этэҥҥэ түмүктүүргүтүгэр уонна АГИЭ, ЭГИЭ экзаменын туруттарар оҕолорбутугар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө төгүл Республика күнүнэн доруобай буолуҥ, билиилээх, ситиһиилээх дьон буола улаатыҥ. Бүттэ бу. Барыта туолла да? Иһилиннэ да? Иһиллэ, кыратык да буоллар. Манан бүттүгүт да оччоҕуна медиа уроккут. Аха. Дьэ күндү оҕолоруттан бүгүн Республика күнүн туһунан эһиэхэ медиа урок быһыытынан ыыттылар Анна Ивановна уонна Прасковья Игоровна. Киэһэ бука барыгытын түөрт чааска дьэ бу истибит материалгытыттан араас ыйытыылар баар буолуохтара кэбиэс оонньууга. Оонньуур оҕолор ону туһаныаххытын сөп. Оонньуу кэмигэр оонньуу олорорго олорор дьоҥҥо мэһэйдэспэххит холобура эппиэти ким эрэ кыттыбат буоллаҕына этии уһуктаах. Этэн биэрдигит даҕаны биирдии баал көҕүрээн иһэр. Ону дьулайгытыгар үчүгэйдик түһэрин. Уонна чэ бука барыгытын түөрт чаастан оонньууга ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри оҕолор.